Kipa thusei ni ahi jeh in kei jong kipa thu gasei katin. Nangho ban na kipa le kei akipa di, kakipa di hetsa ahi. Ahi chu ken imacha kabol lou nahon kachunga thilpha tamtah nabol lou ahi. Adeh din kalhunna te jong, upa pu ten jong hoitah in eijet uvin. Nungah ni, nungah ni kati chu, einei pu umlou jeh chu nungah ni kaga ti. Nungah ni in phaltah in, Pakai min in eijen in, lupna jong khatvei chang kakisem kha lou, amani asem ahe lou. A in u jong thengsel. Ekul lampi vang khu kiche khel lou vang chu. Che se se chu ahi. Nom lheh jengin. Chule, adeh din, mun danga katoh kha lou beh khat chu, en nia nei kou le leu hi. Mun danga katoh beh hi. Phatah tah a kakigel a, en nia va le le jong chu thil hoi behseh vang ahi. Ahilou lama igel a le, thang hoi thim in na. Ahijongle, Matthew bung 10, chang 41, 42 khu isim le, Pathen lacha khat, tuidap khon khat napeh jong chu, hiche nikho teng le, kasuhmil lou ding ahi, tia Pakai in asei chu. Nana simdoh jeh uva nabol hitei diu ahin, kakipah in. Ajeh chu, Pastor Solal nakouvin kala pon. Pakai Jesu thalhenga ambassador khat hina a, Pakai lacha khat ikou chu Pakai kikou ahi tia, thanom tah a ikou jousen thanom tah a neikouvin kakipah lheh jengin. Ama bou ikou ho hin ingailu behseh uvin. Malcha themkhat beh jaolouva nehsah di chu alungnom lou dan ahi. Malcha themkhat beh jaolou chu twimo val le ti jeh chun, khat themkhat khat chu bela thah loi jong ajaovin. Tu chunga thil kidang tah khat hi, bela malcha sosa loi jong nanei uvin kipa. Amun seida tang kati. Mun khat na chun, hoipu, themcha khat thah mai thei ahi chu bela themkhat mat um ding ahi. Kagel lai le, dukan a bel kisol a malcha themkhat jaosa kiti hi nangho kho gou a um ahi. Hichun thanom um. Aphalam tan kalai. Bel kidang jong nana nei. Bu jong kaha neh in, ka imut jong anom in. Moldung hi miho chun nakhum in u hi ngai vang asa behseh ahi. Moldung ati. Moldung chu ipi ahi dem ti ahi. Kahung masat na pat hin naphatnau hi kana mun. Nakihon dan u kana mun, nathanopnau kana mun. Kahung masat na lung nachim lou tah a ikikhen u, tel deh doh a ikikhen u. Kahinkho a nom kasah lou. Tuvang hi, ijemtia neikou kit talou jongle, kalung oisel ahitai. Kalung adamsel tai ti chu kaga sei hintin. Ka inneipin jong, hoitah in bol ding ati. Hoiya hi hoimo tah a kabol a, hiche nasei leng ham. Hilou chu moldung te chunga kakiphatlamna alen e ati. Chule ama jong kei dammo jeh a, jingkah khat devotion a thupi seina achan chu, ama lifetime a first ahin ahi. Aman, kanungah laiya jong, kanupi a jong, mi masanga thu kasei kha lou ahi ati. Moldung ten inaugurate neibolpeh jeh uvin, kipa thu kahin sei e. Ahile aumdan chu, chuni jingkah a chu aman thu asei a chu, kei thusei a chu koima mitlhi pul lou dan chu, nupi la ho chu mitlhi pul lah lah dan. Kei jong chun, Pathen in ahet jeh a chu, ken kasei le tamjo mitlhi pul lou, nuina lang jo ache e. Nanga chu lhagao a gil jo ahi kati lama chu, atoh atoh ha ati. Keini nupa chu nangho khu jeh a kakipachat tu lhon ahi. Kachu thet lhon ahi. YouTube mama nan koi kit. Viral deh chet in na. Ka kipah e, ti chu kan sei in tin. Na bol hoi soh kei uve chule tua na bol u jong hi mun dang a um kha lou beh khat na bol u ahi. Ka gel a le jachat jong ka sa. Donation a hung toh ka kile. Ahijongle Pastor Sola chu alhasam e nati uva ahipon, na ngailut nau na vetsah uva ahijeh chun. I thusei ho hi phatah kei chan na bol uve, na practice uve ti ka mu jeh in ka kipah lheh jeng e. Achaina kei a ka sei nom chu, kei jong nivei tabang ka hung tah jeh chun, hiche khosung jong, hiche area a na phat nau Philippi houbung banga mi tamtah in moldung hi na hinpi uva, gatjui thei a na hung um uva. Hiche lai a hung valut jouse hin, na khonop na pau jong thuchom in ka koi in. Khucheng ho na phat nau, na kitah nau, na dih nau hi hiche area mi ho seithang ding le, cheu teng le pachat chang dingin, nasatah in tumasanga sang jong hapan in pan la cheh ding u te ti chu Pakai mina thumakai tabanga ka hung sei hin tin, ka kipah lheh e. Imacha lunglhai mona ka nei poi, ti ahi. Kei mong mong a hi ka lunglhai lou nam le amun a ka chai doh ahi. Anung thu hi ka sei ji lou ahi. Ka um pet na imacha ka sei lou ahile chu apha ahi tan alah jeng diu ahi. Anung ama thusei ho ka hi. Apet pet na i bol ding jong le mun a kibol chai doh ding ti ho ka hi. Ajeh chu ka sei jingin ka hung kon nge Ukhrul gam ahin, Ukhrul gam a kiti, kilungthim bol kiti, keiho langa khu chi lou ahi. Direct, direct ahi. Yalangkul a Ukhrul gamkai mi tamtah ka cheng uvin. Ahile KBC langa khun atam uvin. Ukhrul gamkai a hung ho jouse houbung a panmun hoitah tah tuh soh kei uvin. Mihem kiti i hao jeh jong ahipoi, i nei jeh jong ahipoi. I kitah phat phat nai le, hoilang khat a chu Pathen in eiman thotho e ti hi i mu thei in. Hijeh a chu ka kipana thu chomcha ka hung sei in tin. Tua hi kipan lou lai pung 8 hi gu ahi ta. Normal rate nai chi uva ahile pung 10 lang a kikhen ding. Ahijongle chomcha khat chu pung lang boipi dau tin pung khui bola cha lam til battery ajao ji. Achu time consciousness hung nei tau tin free tah in kimang u tin. Jan lhah vang chu ka lal mong mong thu jong ka sei nom lou, ahivang a Pathen koma ka sei chu Pathen. Tuni lhah vang mi na ka gel lai. Ka imut jong tu ti so jeng na. Ahivang a chu jan lhah chun ka imut so ni le ka kisuh lou ni chun ka hung kipat kit na lou he nu. Ibang se ka soh gen ku pung 2 lang ka sei kit. Tunia vang a le ka imut soh lou. Ampi a hung ka hi. Hoilang i phah lou. Tuna topic hi ka loinu in nasatah in request ahin bol in. Ama jong hi ka kichen jou lhon a hi lunglhahna lentah ana nei ahin chate a kona. Nasatah a kichen jin jong chu kisihna nei in mi na chu. Ahile hiche sermon hi, hiche thu hi Kohima ka kilhon lhon a. Hiche Facing the Giant ka seina kon hin nasatah in ama jong rededicate. Kei ji ahina a kiphudatna khat. Chule Pakai jal a ima jouse hi thilha asa hi thoh ding ahi ti hiche chunga chu conviction lha ahi. Hichun, darling, min angaichat ngaichat lou vang kahe in, kalungthim a hiche thu chu moldung in sei teitei in tin, avel vel in request ahin bol e. Le deilhen dan khun na. Hia chu, tujan in hiche chu ikitilkhou na ding. Aman adeina jong chu adih thouvin, tulai context ivet na le, eimiten ikimaitopi diu a khatcha bang um talou. Hiche a jong chu kaloinu chun nasatah a pressure in bol hin tin. Facing the Giant kiti hi First Samuel 17 a chu kimu ahi. Athu hi sim leu hen hung sao ding ahi jeh chun in a kahung sim tan. Ka room a avel vel in kasim tan. Athu chu alhangpi a story in sei tho tau. Israel te alunggim laitah, alungneo laitah uva thilsoh ahi. Saul hi Pathen in thao anu. Saul lengpa hi. Ahile, leng dinga thao anu chai a hi Saul hin Pathen thu hi angailou e. Pathen thu apalkeh. Amalek mite hi nasuhgam ding tin, aman asugam pon. Agag lengpa chu ahing sangin ahoi. Kelcha ho anei gou geiya, abona nasuhmang ding ti Pathen thupeh ahi. A Pathen lainatna chu thil dang ahipoi, Israel te Egypt gam a pat a ahung uva chu lampi apeh lou. Agam u chu ahohpasah lou. Ana suhgenthei uve. Langkhat a sei dinga malji nung kitol chu ana suhgenthei u, Pathen mite chu. Hijeh chun Pathen hi lungna a, Saul hi thao anu a, Amalek lengte, Amalek mite, aboncha asen. Alen aneo aboncha suhmang ding ahi Pathen in thu apeh e. Saul chun asumang thou nai ahivangin Pathen sei bangin ana bol pon. Saul leng dinga Pathen in thao anu hi kisih ahi Pathen. Kagel a le hiche thusim hi relevant tah ahi. Mi tamtah hi Pathen in amanchah nom chu. Pathen in thao anu chu. Ahivang mi hi on the way a kisumo a, Pathen in mangjom lou, Pathen natong atam a ta. Tutua gasei dinga kakipapi khat hi, U Khaikham hi, eiho gam a dinga Pathen aman sotpen in kahe. Ipi jeh a hidem o ti chu hoitah in khol le chun. Athusei dungjuiya hinkho man ji. Pathen in apeh dungjuiya kitah tah a thu asei ji. Jou tin anina, kitup tah a seisetna ding umlou hel a hinkho man ji. Tuna mi pengthah cheh hijongleu hen, Pakai Jesu hung tokah a, deium tah a hinkho mangdoh dinga Pathen in eikou cheh e. Pastor, evangelist, missionary nga thaonu nachang hijongle chu, Pathen cha khat chu vannoiya ama loupina dinga ihinna diuva hi thaonu ichan soh kei u. Hia iumna mun cheh nauva, ipanna mun cheh nauva, itouna mun cheh nauva, lou lho thingpuna hihen lang, gamsunga lamkai panmun hihen lang, houbung neocha panmun neocha cha hihen lang, insunga minu mipa dinmun hihen, soh jouse hi Pathen in eipansah lou khat cha umlou e. Chule ipanmun jouse hi abai khat cha umlou e. Ahahsa ngen ithoh diu e, ikitup kimaitopi diu. Hia hi Israel te chu Egypt a pat a ahung doh uva pat a jong gal ahin san tou peh uva, Canaan gam ahung lhun kit uva le Canaan mite toh kidou kit u. Eimite kidoupi ding houbung uva hi. Eiho jong Israel te kilona uva tam a tam chu ichenpi jouse hi kinahpi lou um talou. Naga toh kinah. Masang laiya chu asei uva le Hmar gal ati kit, Hmar toh hin kinah. Ivangphat nau Mizo te kinah lou sa khat hi. Abana chomkhat Meitei toh kinah. Moreh tuma. Abana unaute Paite ho toh kinah. Ikinahpi lou hi thilha bou ahitai. Kinahpi dinga phapen chu thilha ho ahi. Ati thilha ho le ikinahpi kit pou. Christian hinkho hi kagel a ahile, van ilhun chan gei uva hi ikimaitopi diu lhasam khalou e. Ikidintepi diu lhasam khalou e. Ahile lungdon umtah chu Pathen mi hia gal nei hiu le kilom e. Pathen mi hia ahivanga chu gal kiti hi anei nei jing uve. Lhasam lou hela gal bei khalou uve. Tuchan geiya hi Israel te gam khu ijat jing khabar a. Hilou. Tuni chan geiya hi Palestine gal ijat jat jing. Amona kap kom aumin, chuteng le, melmona kap kom, tuni chan gei, gal ani. Israel toh kitekah thei chu hipoi, ahivang eiho jong Christian khat ihinauva hi, niseh a ikidintepi diu um a. Zion kiti hi mi chu hi ahivang a mi tobang lou jep ahi. Nephilim kiti ho chu len mong mong ahi. Bible discovery, archaeology ho thil pohdoh ho ivet na le, masang laiya khukgu khat chu ahin podoh uvin. Sapte hi sangkhop seh ana hi na. Masang lai Nephilim mite ho khup chu alaidoh uva. Sapte toh hitia kho kidinte u le, akhup chu sang nalai. Ahile, eiho hi sapte toh ikidinte kit le, apeng sul toh kiti. Akineo dan chu. Tom Chandler kiti khat, America kon a hung keiho, Bangalore a training center a chun ahungin. Brother tia iga koi le ikoi khel chu. Ajeh chu kei, ama gel dan a chu, ja noi chung chu hinante ti dan chu. Brother tia iga koi le ikoi khel e. Ka kun jong hilou chu, ikoi khel e. Ajeh chu ja noi jong ka pha lou chu. Lim ka kilah lhon chu upai umlou. Aman la ka testimony ngai a kon chu lim eikilah pi nom. Anem aneo ka testimony ka penthah Pathen koma thu kasei le, chubanga lenpa chu mitlhi long jeh kasuhchet kit chu. Adan chu i testimony, ilim aneo a chu i testimony chu len kit dan. Chia chu aman jong memory a kikoi nom jeh a chu lim eikilah pi. Ka iti vang a America ka phah lou lai uva ka lim hi America lang lhung ta. Mai mai lou chu. Ama dei dei chun eikou uva le Solar. Aga. Solar jong eiti. Brother Solar. Your name is great, brother. Na min hi nasa hi ti chu. Ajeh solar ti chu. Ne chu la, nisa hi solar chu. Solar land, solar system. Hijeh chun milen kiti chu tua Zion kiti ho. Hiche milen ho chun eimite ho bang hin thum le li le nga jong aban sip koma ime ding thei. Hia Goliath kiti pa hi len mong mong hi chu. Alet jeh a chu Israel te hi acho ahi chu. Acho le Saul hi kicha mong mong le Saul le asepai te kicha mong mong. Ipi ham tile milen khat lamkai. Ahile Philistine te langa dinga chu anop dan chu, alamkai pau chu mi jousen akichat jeh a chu sepai ho jong hang kit ahi chu. Mihem kiti hi lamkai aletna, lamkai nabol thei le nungjui jong kingam ahi chu. Insunga mipa nabol thei a, mipa nasan a, iti kisei danga, gamsung le vengsunga, ipa thu chu ache ahile, ipa jal a chu ilung ngam ahi chu. Ipa jal a chu kisonna khat kinei chu. Ipa jal a chu lungletna khat jong kinei ahi chu. Tua isate ho hi kavet na ahile, alungneo u hi oimo dih lou pu chu. Apa hinkho avet uva ahile, alungneo lou jing. Apa side income avet na ahile, lungneo lou na jing lou. Hilou ham? Napa hoiya che a te, ilanga hui nasan tin chunga kalkhu ne na kapa ahi chu. Ipa khat inchunga kal mistri khat kiti chu chapang a dia chu lungneo nei chu. Mistri ho chu kamu neo nailou pi chu ahung lou la khel uvin ati. Mi mistri natong a aji acha hoitah uva ho chu kapachat chu chu tu khang a. Ulsa longa aji acha uva ho chu achaten Pathen ahetna le sobu chu hung mi di chu future. Tang Churachandpur gam a IAS in bol, UPSC thu hoi kavet na ahile, anu le apa lhagao mi tah ningkum a Haokip nu jong chu ve le chun, a testimony ngai le, apa le nu lhagao mi tah Pathen atao tao jin, ama jong kitah tah lekha asim chu Pathen jal a chu hung lolhing chu la na. Amin chu ipi ta? Hatchinghoi. Ha? Hatchinghoi. Hatchinghoi Haokip na. Ha? Chinghoi na. Tuibong ho chu na. Chu chu. Hard working, Anu le apa Pathen a kitah tah pang. Hiche ho chu lolhing ahi chu. Hia hi facing the giant. Chule, David hung minthan hi thil dang lou pi chu. Sipai jong hilou ama. Kelngoi ching. Hiche Goliath toh kidintopi dinga sipai selection jong amu lou pi chu. Unappointed hi chu ngai. Kilheng hilou chu sipai. Ama hi kelngoi ching mai mai chu. A u teni, a u te thum chu, a u lenpen te le abana teni chu, Saul sipai, Saul nungjui ahi jeh a chu, apa in buchun thah dinga asolna lama chu, Goliath chu ahin mu le hung lungna kha ahi chu. Langkhat a asei ding ahile, khat ho chu ahile, sipai ahi jeh a gache chu. Sipai ahi jeh a galmun a ding ahi chu. Chutile Saul nungjui ahi jeh a chu, Saul nop le da le kicha le jong le Saul chu adinpi u hi chu. Na, ahile David hung thangtomna hi vele chun, athangtomna jong hi thil dang jeh lou pi chu. Pharisaile ho Pathen mite uvin. Hiche chepdan lou Pathen milou pa khun Israel te sipai ho hi bola, hichan gei a noise ham ti pa chu athangtompi chu. Na, ama chu sol hilou pi chu, ama le ama voluntary chu. Ama le ama kisol chu. Chule ama le ama min a Pathen a kiti le chu. Eiho dinga chu very great testimony chu. Facing the giant. Ahile kelngoi ching khat ahung minthan u chu ipi ham tile, Israel sipai jousen angapchat le khat, achanga aman single a, single challenge a Goliath ahin khet lhuh phat na chu David hi nasatah Israel gam a, hiche gamkai jouse Philistine te lah a jong kichatna nasatah David chu amin hung thang ahi chu. Minthan kiti sopite ho, kimo minthan ahipoi. Mary Kom jong hi mo minthan ahipoi. Aneo a pat a boxing pasal toh kilou ahi tiu chu na. Lampi lang a keng a pe, tahsa bol ahi tiu chu. Mi ho nuisan hiche chong khun numei a, pasal hi a, ta khum ham. Mi na deisah ve, ahivang man tup khat anei chu. World champion atup chu. Boxing champion atup chu. Six time kasei khel lou le champion chu. Ahile ama jal a hi Kom jouse hi international a Kuki hilou ho jong Kom ahi chu. Ipi jal a Kom chu minthang ham itile, koiman angapchat hilou, vannoi leiset a boxing them jouse toh kikhet dinga hung lengdoh kiti chu thil bailou pi chu la. Hijeh a tua ama champion ahi phat na tong o. Mary Kom chu che che na ga na nei chu la. Security nei chu la. Mary Kom road um chu la. Government in institution ahonpi chu la. Member of Rajya Sabha ahi chu la. Ole Lok Sabha jo ita. Rajya Sabha. Rajya Sabha a member hi chu. At the same time, langa SPP ki chu. Manipur government. Idei mina thil chu kimo chan hilou pi chu. Ibola David hin minthanna nasatah anei em tile Goliath akhat lou chu. Milen tah khat akhat lou chu. Tun jong ila hi mi khat in gophal in lion khat kap lih le Sangai Express a hung kitah ding chu. Chu cha kap lih pa chu kon Sangai Express a su. Na. Ilo mo. Vacha kap lih, vacha le khat kikap lih, newspaper a jao. Ama bang gophal khat in lion khat kikap man a chalpang hom pang in atolang hung leng to hen lang thi jing le na. Chapang neocha khat chu alim jong jao ding, lion jong chu jao ding, adoi pettah jong chu kap ding chu, ahoi dan front line a hung kitah ding chu. Hallelujah. Hijeh chun mi tamtah in minthan idei, popular idei, ahivanga chu alen len jo ding kiti pa hi itup lou chu. Amen. Hijeh chun facing the giant. Hiche chapang neocha khat in Goliath toh kimaitho dinga ajot jing chu ipi jeh ham ti tuna kasei nom chu. What makes him face? Ipi chun Goliath chu ngampel a ajot ngamsah ham ti a secret hi tuna ka, eiho kitilkhou nei dia hoi vala le tuni jan hi kasei nom ahi chu. Nathim tauve. Eihon ahahsa jouse hi ilunglel. Kaneo lai kanu le kapa lou a kon teng le kanu hin asei chu. Muchi hi kimkei a apoh ji chu. Hoilai lai a tekah na, lou pam china tu ding loi, gova leiya tu ding loi, thingbul a ti ding loi, chan chan ahe chu lekha ahet lou pa. Sosa tu hi la kapan ipi phatchom ham. Kapa chu. Bal a tu go jong ipi phatchom ham. Ati chu. Ahile, kolbu lou pam langa khun gol kit a jongte neh bet ding ati. Sa kisei jouse chu. Iti kasei da. Keiho chan ding mong mong lou chu. Ne te ya. Ala kanu na sei chu jong nong nen te ne nong kini ta. Kapa lunghanna chu, jong neh ding chu ipi khoh ta, tu ngai am ati chu. Ala kanu na sei kit chu, nang sakap na thip chu la, jong ahung le na kap le mi a pang thei kit chu la, ti kit le kanu a chu hoi te ti. Ne thia ka thei chu. Pasal ahi vanga chu kapa chu sakap jong thim, majouse thim chu ahi vanga, lungletna lam le, khonunga ipi ham khat hahsa thoh a, galo ding kiti chu kanu lungthim a cheng jo chu. Tuni a phatah in gel tau insung. Kon khat insung hi anu lunglet jeh a hung gadoh um a, hung khanglen um a. Kon khat chu apa lunglet jeh a, a inchen chu hung kidoloi um ahi chu. Kon khat chu kilungto tah a, ahahsa jouse thoh khom a nupa teni inchen in semdoh jong um ahi chu. Ipi pi jongle tunin, ahahsa e, hiche vang alen val e, kei dingin hahsante, ken jou ponge, ti pa hi nahi beh in kati. Hallelujah. Hia chu Facing the Giant. Thusim ahi ta chu. Cinema jong chu nave tau, ahivang cinema chu kasei dei poi, ken Bible a pai kasei. Ahi chu Goliath a kona kiladoh ahipoi chu cinema chu. Christian writer khat in ama lungthim a Bible a kona aladoh asem ahi bouve. Ken tuna chu ama a film man chu min chu kaman e. Facing the Giant. Langkhat a Facing the Giant kiti teng le, eiho context a gasei dinga, tulai government in forestry plan a, deforestation problem a, thingphung tu a, government gam hisah soh kei ding tia guhthim a plan abol chu, eimite dinga government khat toh kidinte kiti chu bailou ahi chu. Hilou ham? Tua jong nachenna jouse hi tila, tekah a government gam ahi, government in ana losa ahi, nangni ibola encroach nabol ham, government gam a chu ibola nache man, koi permission ham, secretary in kahetpi pouve, tia jat jat in tham nalai diuve. Israel jouse jong chu eiho dinga, Facing the Giant, Israel ten Philistine sepai ho akichatna, angapchat lal a, atijat tabang uva chu, phatah a igel a ahile, kimu theilou ding. Hilou ham? Keiho gam ngai veng khu tai, eviction order alah lou bou hia, chances lentah um ahi ta. Ahi chu kapatau hi, kapatadar ho hi secretary khat chang phung lou chu. Ahivang settlement a chu patadar ipi chu. Tahi document jat jat a demand u chu. Whereas kanu, kaloinu kadoh le kei document a demand u chu keini nupa kom ding ding khat cha umlou chu. Chances hi chu alen alen joi kinodoh na ding. Hichu chu isoi a chu kaloinu hin hichi hin sei u ti chu. Kitoh chu na. Anina, kani. Financially a tekah a kani leiya chu in nakisa, kani leiya chu na inchen gona, kani leiya sources of income hi chu. Ahipoi kati chu. Dih hijongle sources of income lentah ahi chu. Hichi tai government in akha ding ta chu. That worry bol ta chu. Khutia, hichu chu nanga ahile tai, nasum muna ding pa, ahahsat dan chu Sinai mol, Himalaya mol kal tabang nei ding chu tua. Ne thei kasei chu. Ahile tunia hi, David in ibola angapchat thei nam ti chu ajeh um ahi chu. Ajeh um ahi chu. Hiche reason ho chu, a success secret ho chu tuni jan phat a ikihil ding kadei. Hallelujah. Chule lampi khat chu ipi ham tile, mihem a dinga hahsa iti jouse hi Pathen panna ding ahi chu. Pathen thangvah nung e. Pakai, nei panpi, nei panpi ti ho, ibola panpi lou ham. Ama pang hijongle, na thase jeh a nang napan lou jeh a chu Pathen pang lou ahi. Eiho in, Pathen hi vet tho ding, ei pan lou ding. Pakai, bol. Na sei sei chu Pakai na bol le Pathen jong chu ipi ham mamuli khat ta chu. Homo ham, ho ham khat na. Hilou ham? Ama vang, Pathen le apan lou le hithei lou dinmun a chu Israel te chu akoi chu Pathen in. Amen. Pathen apan le hithei ding, apan lou le hithei lou beh ding a chu Israel te masanga chu Goliath ahin tundoh ahi chu Pathen in. Pathen thangvah in um hen. I vet nai le Pathen chun Goliath ho jong chu pensah da hen lang, ahung pen a, ahung khandoh masangin Pathen in tha thu thu le hithei chu. Molcham a ka pute ho khat in, Mangu pate khat in, "Oi pu, na thusei ka ngai le ka ha chang ati. Pathen jong in ibol a thil ho hi, ahoi hoi ham o. Aman hero a, ho lungthim na ba i um va phal ham o." Ama gel jong chu idea khat hi chu. Pathen hin aban hero a, aban teli a. Eiho hi nom tah a, lhepna jong um talou ding, chonset um talou ding, chu chu pha lou ham o. Ibol hahsa sa i koi ham o, ati. Chi ka he lai la ka lunglhai lou chu. He pu, eini pu chai lunglhai lou a ipi bol them. Hi vang hina chu, i jong le, ka lung hi dam thei lou khat um chu. Ken ka sei. He pu. Thilha ibol a koi ham. Bible a kisun poi. Ipi a thilha ho atha lou ham. Bible a kisun poi. Ahivangin, ken vang hetchetna khat kanei Pathen in eipeh hi. Pathen panpi mite dinga hi vannoi leiset a jolal ding umlou jeh a Pathen in thilha hi ajosah jeh a chu. Eiho dinga training i kithem chuhna ding u. Na. Hello ha. Eiho dinga i prize ding uva. Lallukhuh i lodohna ding uva. Pastor i channa ding uva. I jo teng le i khut i bekna ding uva. Thilha ho hi akoi uve. I jolal diu khat cha umpoi. Eihon, athuthang a imo kichat thu ahi kati chu. I jolal ding um talou. Ipi nam tile, lhepna nato teng le, nachang nailou chu Pathen hung pang ding chu. Hallelujah. Hahsatna nato teng le Pathen hung pang ding chu. Atah Pathen pan ding na jouse ho, i ngapchat le jouse Pathen panna ding um talou. Chuchu chu khoh a khoh chu. Ka hitan ngai to. Number one i sei diu tau. Ibola, aman chubanga leng Goliath. Sepai hat tah tah, galvon, ompho, manchah lhingset set hon bon kicha a, manchah beihel pa, akhut a imacha umlou a, gophal khat set set, songkang sena khat set set nei, tenggol khat set set nei pa, hiche pa chun ibola Goliath chu ajot ngam ham ti chu tuni jan a i sei diu. Hallelujah. Hijeh chun David hi Pathen alung alhai behseh, "Man after my heart." Ka lungthim toh kinai pa ti chu Pathen thangvah. Langkhat a sei chu, "Ka lunglam pa," ti nai chu. Ka lungin adei tah mi pa ti nai jeng chu. Hiche David hi khatna man he. Aman Goliath ajot ngamna secret chu ipi ham tile, phatah tah ngai to. Aman Goliath ajot ngamna chu ipi jeh ham itile, David hi Pathen in thao anu chu ahi. Pathen thangvah in. Pathen thaonu kahi. Pathen lhagao chu keiya cheng ahi. Pathen in eiumpi e, ti chu kichen tah a life a amu chet ahi, Pathen thangvah in. Hallelujah. Israel ding chun ahahna, kei ka Pathen a dingin Goliath hi alen poi ti nei. Kei mit a dingin, Israel ten mit a dingin, alen nai, ahivangin ka Pathen i hung pang ding pa ding hin, hiche Goliath hi neosah bou ahi ti pa chu chu. Hallelujah. Ka neo a pat a kei mi hatmo kahi. Koimacha ka kijo kha. Ka tija chu, ka kidalpi jouse, i vo, i vo. I lung la som, i kile thu la khanin tam te ai te. Mol ka ne ne ye chu ka neo a pat. Hale chai ka hung let nunga hi, mi toh kin a, khatvei chang kijou lou, chuphat nai ka lungthim a ipi ti tam tile. Kei hi, keima tha le mi kijou louvin, ahat veng sunga abol thei, agunda jep jep toh kivop ding ti kan gel ta. Phaikho ka len lha a hi black belt teni, Thangmang le Stephen Touthang toh kan kivop chu. Ka chena jouse a chu safe kahi. Ajeh chu lhang in akichat teni toh kakivop ta. Inop numai pen jongle, miho chu mi donbut talou chu, ei chu, kei det theilou ahipon kakivop te, kakivoppi teni chu det theilou. Hallelujah. Goliath in Israel sepai ho anoise. Goliath in Israel te manchah, ama manchah kibol. Israel te letna le ama let kibol. Goliath in amu lou chu Israel Pathen ahi chu. Hallelujah. Amen. Goliath, Israel melmaten amu lou chu Jehovah Pathen hatchungnung amu lou. David in amu chu Goliath letna amu lou. David nunglanga dingpa Pathen letna amu ahi. Hallelujah. Hia lungneona kiti hi thil jouse hi vetna ahile, inung langa i background eidinpi hon apoh. Tua eimite namo lungneo lou chu, ilamkai ho mimo behseh, aja le jao hen. Akhoh le YouTube a koi tou khoh lou chu kaphal. Jao hen kati. Ilamkai ho, public vote na len ho, public vote na kaidoh ho hin, public thina muna athi ngam lou, public masanga adin uva, public thalanga, akhoh jongle jail chenga akhoh jongle, sa ipi ti uva, Tihar jail Delhi a pa ho, ngah leu dinga, Pathen a dinga, panlah ngai chun mipi a ding. Lamkai ho, public representative ho, alung aneo teng le public lungneo chu detmo ding lou. Eiho thalenga thusei ding chu. David vetang, Goliath tha, Philistine team langa chu, ahoi ahoi chu, a team leader pau chu hangsan ahi chu. Israel te langa chu, a team leader pau hi meido ahi chu. Nge lamkai pa kithing ta chun hung ju lo ya ba. Ham do. Kene khanglai a chu Thangkhulun chu ahansan jeh a nungjui jouse hang ahi. Mi Thangkhulun lungkhoh chu ken kahe chu neocha kahi vang. Tersing ho lungchang chu nahet uvem. Tulai Tersing ho kati, tulai ho le Tersing talou chu Terchul hi kam tau. Masang lai ho chu le sing ta hi chu. Meipum a kinan hoilang. O lou chu. Lama, keiho phung ho chu meipum a kin la, oi! Kikun hi a, Tersing ho chu hoilang hung len na chu. Hoilang hung. Dal tau! Dal tau! Dal tau! Chi jing chu. Ne thia, aggressive. Ngapchat la neilou, bol tau, that tau, teli tau. Hiche thucheng ho chu mi alung asuklet chu. Eiho chu tulai chu le. Nahin thei thei ni ke vo, jam vo. Leader pa lungneo phat a chu nungjui ho chu tisa ta chu. Opposite chu. Philistine te hangsan a lamkai pa uva len kit nalai. O len kit. Hangsan kit. Avon mai mai chu, athi armor chu na, KG 57 chu. Eiho vang KG 50 chun kivon le chet jong kichet te, kichet. Hala. Ne thei mo, athing cha chu le, KG 6 le 6.7 hi chu. Shekel, shekel ati chu na, shekel chu kavet, dictionary kavet na le, hiche chu hi chu. KG 6 le point 6.7 chu. 60.7. KG 60 le point 7 a, na kikho di chu. Akung lang in na tat kha jong le boi, ajih lang na tat kha jong le boi chu. Ga vet ding ha chu, so nam da chu. Hiche pa lamkaina sepai kahi di chu ngaito to mo. I ha ja di chu. Commander, i mo ding ka. I mo ding ka. Kha to mai chu lamkai pa ni. Na sat ja. Saul le Goliath let dan. Amanchah ho vetna, atenchah ho vetna, akivonna vetna le. A om a let le, a let kit a hung kisei nai le chun, muvanlai hung pena, ano te achip tabang ta chu. La. David chun, hallelujah, David chun amelmapa, commandant pa, avon avet lou, atenchah avet lou, alet dan avet lou, ama lama pangpa Pathen tha thilbol theina joh chu. Goliath toh a Pathen hi ate lou ahi chu. Hallelujah. Amen. Tuna kasei nom pen tah chu, eiho jong thil hahsa hahsa dang lhun teng le, eiho lam le i melmateu kiti kah pou te. Kuki le Meitei te kah hin, Kuki le Naga te kah hin. Amaho kum 40 val AK choi a, MG choi a, eiho thi dang i bol uva. Pipe lo ngai khat uva, i pan jou nau chu eiho hat ji lou pi chu. Hallelujah. Amen. Numei chaga ho, nao chaga ho, kana, innocent blood thisan lo ho. Vo Pathen tah lungdon a, Kuki chaten kisun um talou Pathen a i tao nau chu, ve tang. Agel sang uva lolhing lou chu NSCN jong. Ipi jeh ham? Mihem in imu lou pau hi nasa jo. Hallelujah. Amen. Satan hi ibola alhona jin ahet lou ham tile mu thei lou ahi ji. Ahile Satan in mu thei lou a na toh kit lou chu. Mu thei jong san ho aman kit. Ne thei kasei chu. Ha? Mu thei ho aman kit chu. Ju jo ho, lou ne ho, lou cho ho, lou ju ho. Hichu chu koi ham? Mipi. Pathen thangvah ta tunia. Hiche sasa nai siu va hi. Hallelujah. Ibola Goliath chun David anoise, David in Goliath chu noise tah a ahou thei ham atile. Saul in Israel sepai te le Philistine te chu a number te a, a let down a, avet kah a, ama le Goliath akivet kah a lungneo ahi. David vang ama neona le Goliath a compare pon. Pathen le Goliath chu ate kah ahile, lungngampi le, Pathen thangvah in um hen. Hiche a chu David in Bible Sam lekhabu ajih ho hi atamjo agalsatna a kona la sim ngan hi chu. Pakai ho lama pan le kahom eidou thei diu ati chu na. Paul in jong quote abol kho le Rom bung 8 chang 31, "If the Lord is for us, who can be against us?" Koi ham eijou diu, koi ham ithoh jou diu ati chu. Again, eiho douna a lolhing ding, eiho douna pang jou ding koi ham, who can, koi ham eijou diu ati diu chu na, hallelujah. Ibola chu, eiho lama Pathen pang dem chu, Pathen cha ahi chu. Anina David in koi ahi ahet chu, hallelujah. Amen. Philistine te chu nasana chu, amanchah hoina chu, ahivanga lenthei nau chu, ahivanga amaho chu, Pathen sepai loupiu chu. Amen. Israel melma, Pathen mite melma ahi chu. Ahile Israel, David in akisun chu kei Pathen mi kahi ati chu. Hallelujah. Pathen mi kahi ati jeh chu, alen chu athoh ngam ahi chu. Tuni jong hahsatna hung lhung teng kei Pathen mi kahi. Pathen kei lama pang te. Pang in ti hih ta. Na tao jeh a pang hilou pi chu. Pathen mi nei le na panpi ti. Ka chate khan, "He pa, kei lama na pan nam?" ati kha. "He pa, nei panpi teitei na da pa," ati lou. Sun le jan a atha jong kijui chu. Ka loinu, masanu jong, ka mai a mai tho chu jan teng le jun jong thangam lou chu, sun teng le kei jong bol vang a chu na. Sun le kei le kicha lou. Jan teng le chun na pa mei tha mei jong kicha chu. Thai chu jong kicha chu. Jun tha jong khu kingai chu. Sun teng le nop nop a hou pa chun bodyguard na kipon. Hijeh chun nikhat ni kasei chu, ahe le boi, tunin discussion inei te. Thilha toh eiho thum kikah in boina khat um e kati. Nangin nakichat hi thilha ho ahi. Thilha ho nakichat ahi, sola la hi. Thilha ho nakichat pa nang nakicha kit pon. Eiho kikah in boina lentah khat ahi. Na, ikichat ho chom cheh e kati. Ikivah lou nau. Lungset tah katao e. Thilha nakichat pa hi kichan. Ajeh chu nakichat pa ken holeng kati lou. Amen. Nethei kasei. Pathen loupina ding sei kate, thilha chenna, thilha nasuhboi mun ho, haunted house, haunted village kiti ho hi, Pastor Solar kache a, abana continue khat cha umlou. Ajeh chu ken, thilha ho koma introduce kakibol kho pan, Pathen cha kahi, i ang hi introduce kabol. Simple tah, gimnei tah katao lou tu. Mitlhi lou ang katao lou. Hiche mi jong sa no te kimaito ne mi, ti mitlhi ngai dam. Tel sing lung cha ngai khet le kicha. ta. Ka in toma ta, Kumbhipukhri haosapi khu, a neipu lai ha kikhai li chu, a khup, a dil su tabang khu ana thi chu, ken ka lhap chu. Ari chu kal si eno, lhadam lang in ten vo jan khat jong imu lou chu. Adam lai jong gilou. Athi nunga jong chu gilou nalai chu. An ko te ka tho thei. Abang le kangthun to lang akiu. Abang le almirah i kong ho an su thu. Abang le bu kong ho an hon. Akit lou dan thil ha chu jang. Ale gollhang ho ka ti le gollhang ho na. Asei ko sena kichi kit u gollhang. Chai kei agon agong pa, ka kong jong 20 di chu. Agon a ka gong tua sanga. Ka lim jong ka thei, ka mit ko thu hen kit. Ta jong thu poi ka ti na hi, jong ka ta. Ta choi na ka chi a, akikhai nalai ta, achot nalai ta, chu pillow ka koi a, akikhai na ka vet na. Ta nong ka man lou. Ka chu thil ho i hi o. Thil chapai lai mu de nan disturb bol thei lou de. Kei mo mi kai poi Pathen cha kai. Ta kai mu. Na ha le tu jan committee to di ve. Assembly bol de. I nei nu chun lo, iti be be, iti chun se hu. Na khel tabang lou de, te he ma tu ya. Kei ka lupna jan a pat a thip chan a um chu tu chan ka thip pai. Mo khat na chu ka chi kit le. Hovin i lai a, Hovin quarter chu kom hi chu. Hovin u chu ina kona ka gamla thim chu. Oi pu na chang a na gi gam di na ma ta. Ipi ti am ti le jan ting le thil hon khong a khen je ti chu khong hon. Ho lo pu chu la khong a khat le kin la sang ka ti. Nupi khat chu bi chu mo si si o. Chu nei ya sa na si e, ja nei ti lo buai buai ti chu. Ho lo chu, ho lo chu. Khong a khat le kin ching ka ti. A khong ta kitu in la kipan le kitan. Ahi, gollhang khat be to gi na ta. E, nga he ke mi to ka gel nom ka se, Pathen to quiet time, Pathen to thima kihou le nom je. Ei da khat ta. Ai, nga chu kei ka chang a ka gi ya, so bung lam ka chu. Ang khu ang ke chu hung ya ma mi pi tiam ta hi. Ei ngai thi da. Kei ka gi ya na pa na chu khong ging ta ba. Thim sa. Tu chan gei hi khong kikhen ta. Phai ko keu a kho jong chu, jan theng le kho khat chu thil a ten, phanmol kom hin. Jana chu thu la la bo jong, jana koima cha taona manga hovin a chi ngam lou chu, phanmol kom a hovin. Ka nu chi chu. Jan, jingkah pung 3 a chi. A chi masat pen a chu vut vai an the ko. A chi kit na chu dil su na ben sa kai mon. Ka nu chu na sat dan hi pi sa thil ho iang hi o. Ka Pathen to ka kihou ibola na nei ti su bo yang thim uvin ka ti chu me ta tao thao thao su. Ni vei chan na su a bol thei va a thum na hi zo lou pi su. Khong gin jong thip ta, ben sa kikai jong thip ta, vut vai kikhen bei chu. Solal teni nu chai mai mai lou. Aha, aha, kibol. Hallelujah. Peta. Ale Bible a chu, eiho dinga chu, Zion chu ipi ham tile tu khang a sei dinga chu, political leader ho. Thingnoi mi ho. Gamnoi va ho. Mi na kichat na masanga pao ngam lou hi. Zion chu ipi na ba mei pum vet va, LMG vet va, AK vet va le. Amo kisuna chu AK choi ji va, anop nop a pao chu i gollhang ho. I nam lamkai ho, anop nop a thu atan u chu ipi ham tile. Kei hi, sepai ijat nei dinpi ahi ti chu. Kei no leader, nang koi leader jong, pata kei cha i gel diu hi tu ta. I kisun nau hi ipi ham. Psalm 33 chu David in asei chu Leng David in. Goliath joupa in asei chu ipi asei a. Lengpa chu sepai tam jeh a, sohcha lou ding ahi, hing lou ding ahi. Amen. Huhdoh um lou ding ahi. Asepai na huhdoh ahipoi lengpa chu. Athahatna na huhdoh ahipoi ti chu na. Psalm 20 verse 7 a chu ipi asei ham. Some trust in chariot, some in horses, but we trust in the name of our Lord our God, ati chu. I Pakai Pathen joh ka tahsan uva ahi, ti kon khat in, asakol ho, akangtalai ho chu, avet uva, kisunga, gal asan in ken vang, kangtalai ho, sakol tam ho ka vetna, gal kasan ahipoi, ka Pakai hi gal satpa ahi, ti chu. Ate tan gei tu. Hia Christian hinkho a lunglhahna thu nasei a, nagalal thu nasei a, namimona thu nasei a, najou lou thu ho, khaini nangol jou louna ho, kua nangol jou louna ho, ju nangol jou louna ho, drug nadalhah jou lou ho, nasei teng le, ipi a nalungneo ham, namelmapa, Giant, Goliath navet jeh a chun lungneo. David in Goliath avet lou chu, a Pathen avet chu, a Pakai avet chu, hallelujah. Hiche pa hi, kapa hi, ama kahi, Pathen mi kahi, cheptente kahi, Pathen mi kahi, Pathen insung mi. Keiho, Pathen sepai ho chu ibola hitia acho ham? Ibola Pathen sepai ho chu, who can defy the army of the living God? Pathen hing jing army ho chu koiham ajumso jou ding ati jing chu. Aman hitia sei vang a sepai pang sese kicha chu. A uniform ta manchah lhingset ho kicha manchah neilou pan nop nop kikhel la. Ka vet vet hiche pa hi ka upa dia ka khen chu. Hallelujah. Amen. Manchah jong neilou, von jong neilou, hiche pa chu nei ta chu sei ahi. Hallelujah. Pathen dan gel ta tunia. An sei ta chu lama. Anina chu, akisen sen a ja phat na chu, David chu lungdong chu. Aman asei ta chu, hiche pa hi, ibola namo uvin ham? Hiche pa hi, ibola namo uvin ham tile, sepai khat aseipeh chu. Saul lengpan ama jou jou hi, ama thet thet hi, achanu Michal toh kakichensah ding ati, ati. David dia sa thok a, mona thanomna kah a, agenda hoi a hoi khat sei. Mona thanomna kah a chu, Michal kapeh ding ati kit, ama dia chu kibe lam hita chu. Hallelujah. Amen. Ne thei a. A Saul jong chun achanu kijoh hita chu. Langkhat a sei dinga, ama le jou talou ahi a chu, hiche pa khen lhulhu chu, kachanu kapeh ding Michal ti chu. Hiche thu chu David aseipeh u chu. Aseipeh phat na chu, ken kabol ding ti ta. Hallelujah. Ne thei a. Kasei nom chu every battle. Ahahsa kibol jouse prize um a chu, hallelujah. Hiche khang a dia chu Michal hi chu. Tu khang a dia ipi ham prize. Hahsatna, gentheina, thil hahsa toh nakimaito teng le, amasang a chun, nakimaitopi nung lang a chun, prize aum e ti nasumil lou. Hallelujah. Yes, he fought for the prize. A prize ding jeh a chu, akhen ahi chu. Gold medalist ho, football kisem ho, Messi ho, itah kisem khu ipi ham tile, ipi ti ham, ipi ta, golden boot muna ding. Prize alungmil a vena, a prize chu agel a, gal asahna, hahsa abol bang a jong. Van gam a prize isan ding gel uva, ahahsa ho toh kimaito ding chu la. Hallelujah. Amen. Langkhat a, van gam a prize chu koidoh toh, leiset a prize um a chu. Leiset jeng a prize um a chu. Tekah khat a, ka gollhang a pat a tuni chan kahinkho kitup tah kaman jong chu prize len chu la. Ila, numei hon eikicha chu. Nungah hon einei ngam lou chu. Ahi chu nungah khoi jep, beng jep kithoi kabol chu. Khut hi thang kamna kanei lou chu. Ihin dan a chu min eikicha chu. Ilhem ding jousen eikicha phat na chu tilou a koi aman dam kati. Ta. Gollhang ho nungah hin nahen hon, hin beng jep, hin khoi jep kiti ho khu. Popo min naman ding ahitai ti khe. Thang a dinga, angari a nan mansah. Hese Michal kipe ding ti chu. A u ten ahin jahdoh phat a lunghang chu. Nakelngoi phaten kichin te ipi lai na hung. David in a u te thusei la. Eiho ka u te thu kila di chu. U thu pa thu ngai jong chu, Pathen thu toh kitoh la ngai di chu. Ahivanga, Pathen thu toh kitoh lou ho hi, ijat khantouna in machal na hen lang, galjona in galal na ding jongle, Pathen ngansi lou, mihem maimai ho thusei ho hi, ngai a, ja a, jui a, kisuboi lou ding. Tuna mi tamtah in ganja le pha e, kani le pha e. Hello ha. Enche tu ai tu a, enche ju ai ju lai jing e. Kani phatah tah a, i ju a, soma khat hoi tah a, i pe le ai jing e. Atia, Reverend Pastor khat kan chun, aneh tan lou na dinga, ana hil kha ai di chu. Hijongle min asei jouse David in aboipi lou. Hallelujah. David in ibola Goliath ajot ngam un chule Pathen, Pathen agel a, Pathen thu agel a, Pathen thu bou hi phatecha serious tah la a, min asei chu serious tah la lou. Tuna Christian hinkho a jong, ajinu thusei bou, lungneona nei, achate thusei bou serious tah la, antom ten anoise tah ho, ho bou serious tah la, lainat a kajachai. Tuna pasal kon khat chu ajinu koi kisen a kicha chu la. Iso chu pasal ha. Najinu nakoi ngam lou, public lama kaji ahitai, ta nakoi ngam lou le, jan jong nakoi lou di chu. Nakhoi thei lou di chu. Hitabang ji ho chun tujan jong nakikhoisah lou di chu. Kung fu bol da, nang koi che da. Ni koi phat le koi che da. Back kick, side kick, front kick nabol di. Hiche kaji ahi ta, Pathen masang le, vana vantil te masang le, leiya tahsan chate masanga, kaji chunga hin kiphatlamna kanei poi, kasa hi ve ta, ikisuhkhah le, kichop khula. Najachat am? Nakisuhkhah le nachop najachat am? Najachat lou. Themcha kisuh lam. Ka lou ko. Ipi ham natahsa a najachat lou. Na inneipi chu natahsa chu. Natahsa nangam sung lou a, natahsa hita chu nakhoi ngam lou, natahsa naloi ho masanga naji jong ngailutna neitah kiss nabol ngapchat lou ahile pasal jong kati poi nang hi. Homo jong nei poi. Moho nei. Praise God. Hallelujah. Michael kipe. Thought for the prize and fought. Amu ding prize gel a gal asah ding. Hallelujah. Christian te hi ve tang leiset chunga hi loi nei uve sopite, Pathen thangvah un. Muchitu tabang ahiuve, government service bol tabang ahiuve, lo nei ahiuve, ikilodoh ngen uve hi, loi chu la. Rom bung 6 chang 23 a sei chu la, chonset man chu thina in Pathen thilpeh vang, i Pakai Jesu Christa vanga tonsot hinna ahi, Pathen thilmoh peh vang ti chu na. Wages ati chu lo, ti chu la, tolop ati chu la. For the wages of sin is death. Na. Hello? For the wages of sin is death. Chonset man chu thina ahi. Pathen thilmoh peh vang, i Pakai Jesu Christa vanga tonsot hinna ahi. Lo hi chu la. Thina chu kikilo chu la. Hijeh chun David in lo nei chu na. Lo jeh chu Goliath akhet chu. Sepai kakhet lou ahile, kalo ding um e. Aman khat na kal chu, langkhat a Pathen chunglanga loupina chang ding. Anina noilama Michael kamu ding. Woo, double profit. Hallelujah, Pathen thangvah. Athumna. David in bol a Goliath chu khat ham chu. Pathen mina bol ahi. Tunin vele chun ibol jouse hi Pathen mina bol ding. Lhepna toh Pathen mina do ding. Thilpha ibol Pathen mina bol ding. Ibol jouse Pathen loupina ding. Ana sei tah chu la. Gasim u tile, ichalai kah chu. Ahoi behseh jing gasim u ti. Thanom tah in tou te na. Kan lungmong tah kan sei te. Athu sao jongle na, story hoi chu. Kei Hindi film tabang chu. Sao a sao, alanga chu. A content hoi chu na. Ngai ta. David ajotna hita sei chu. Philistine pa. Kei hi Philistine mi a neibol lou a, neibol lou hi a. Nangho jong Saul lhachate nahiu hilou ham, ati chu. Saul anoise dan chu asei chu. Khat pa in, Saul a na pao ahi chu. Philistine kahi nahet lou ham tina ahi chu. Ala kisona chu vele chun. Phatah a kimu ta chu. Akisona chu Philistine mi hina kisong chu. Ahile, David kisona chu ahile, Pathen mi hina kisong chu. Ala kisona chu ipi ham itile Pathen ahi chu, hallelujah. Amen. Aban sim sim kit, dei ta sei kit. Khat in, abana chu asei kit chu. Tenggol achoi a chu lunghang ahi chu hita sei chu. Kei hi uicha kahi a, nangin moljol nakichoi a, kahenga nahung ham? Khutan ibol ding le moljol chun choi da tong o. Kilom dom hung kigut a. Abol ding na chu kati na. Uicha kahi a mol nachoi a. Uicha hi amani lep gom ham? Asei kha le chu uicha bol a bol go di chu. Ama la man kisei do. La. Kisung ta se. Chuphat in, hita sei chu, kahenga hung poupou tan. Keiman, kamaltal a chungleng vachate le gamlah gamsate vahna kanei ding nahi, ati. Chuphat in David jong Philistine pa jah a aseipeh in, nangma chemjam toh tengcha toh chule tenglung toh thoa kahenga eithat dinga hung nahin, kei vang nangman nataitom jeng Israel sepaite Pathen, Pakai thanei chungnungpen min pana nathat dinga hung kahi, ati chu. Pathen min pana, Pathen mina dinga, Pathen min loupina dinga gal asat. Hallelujah. Vannoi leiset a mi tamtah in Christian hi i lungput hoilou chu. Ahi chu mi atamjo in Pathen loupina dinga kibol lou, Pathen loupina dinga imacha kidou lou, Pathen loupina dinga gal kisat lou, Pathen loupina dinga ngapchat lal khat hi kibol lou chu. Ahivanga Pathen loupina kiphutna ho hi abai khat cha um una Pathen loupina kimu lou chu. Ahahsa ngona Pathen loupi kimu. Hello? Israel te chu Mose in asei chu Pathen koma tao chu, "Lord, show me your glory." Pathen koma tao chu, "Na loupina neimusah in," ati chu. Ahile, "Na loupina neimusah in," tia taopa hi hen lam nom tah Pathen apui am kati chu. Ahahsa ngona apui chu. Hahsatna muna nache ngapcha lou, hahsatna mun nalhun nom lou. Pillow chunga nakijam nahung kei ahile chun hoilah Pathen loupina namu da. Pathen loupina kimuna ding lampi kiti chu khatcha nom umlou chu ahahsa ngan ahi chu. Tua jong eimiten hahsatna tamtah in tote Pathen loupina imu chu mo hita. Pathen namu nom le hahsatna chu khoh lou pi chu. Let it come, hung hen tai, thilse bol. Hung hen, hung hen akhoh poi. Itham u hen, itham u hen akhoh poi. Hiche mi Pathen helou te hin, Kuki te hin, noise uva hin, Pathen mite hi tuna Pathen in tuh panpeh ding, ahetsah ding. Langkhat a sei dinga chu ibola, Philistine Goliath hatpa masanga chu, Saul a kithing thing pa, meidoi pa chu dinsah a, kelngoi chingpa Pathen akoudoh ami tia ahile, anoise pen pa hi nagel u tabang poi ti hi Israel te melmate koma Pathen in ahetsah nom. Hallelujah. Nakihatsah hi, Pathen mite le Pathen a dinga ichan gei a hatmo nahim ti Philistine te lesson apeh nom. Langkhat a Israel te akichat nau muna hi Pathen in, ken kaumpi le imacha boipoi ti chu aseipeh nom kit. Hijeh chun David in Pathen mina dia gal asat. Minthanna dinga Christian hinkho man lou ding. Pathen in hahsatah khat na natohdoh teng le minthang nom hih chu na minthang ding. Tua jong katong Indian te newspaper, Manipur newspaper a aminthang pen chu Mark Haokip hi chu. Dih le dih talou le Mark Haokip chu Kuki history a minthang hita. Kuki te khantouna ding le Kuki te dinmun aseidohna lama, Manipur government in ama chu thutah aseina lama, Naga ten nasatah a capital punishment pe ding asei chu. Hello ha? Hello ha? Ahivanga newspaper a Jangmang thu kisei lou, Solal thu kisei lou, nang thu kisei lou. Mark Haokip. Haokip te mo karang sena khabar a namin u kithang lou. Ipi jeh ham tile Mark jeh. Lama. Keiho Touthang ho hi kithang le pha dia, iphung min jong Thangjao hi a, keiho kakithan na umlou chu. Haokip ho hi akithang mong mong jong, ahivanga gunda ahi tile Haokip. Hilai chu mi khat ate li e te Haokip. Hilai election booth chu mi khat in capture abol tai tile Haokip dei kit chu. Pute Haokip ho vang nasat thu chu. Thilha ho lah a jong iche kit le Haokip khat lamkai le ni kit. President na kai kit. khat bang jal i te li nom di su na. Mi minthang kiti ho chu chu chu. Ve ta. Aban chu sim le chun ta sei chu. David in ta sei. Tunia hi Pakai in nangma kei khut a i pedoh ding ahi ta ti chu. Tunia hi nang ka tha de ti lou chu. Pathen in nang hi kei khut a i pedoh de he ti chu. Pathen thangvah in um. Akhuti le David in ken ka bol de hi, ken kan bol ding nahi ti lou chu Pathen in nan bol na ding joh chu seipi. Hallelujah. Tunang nahet ding khan i neo lai a i lungdon til ka pa koma ka sei de til kinungle jeng chu loi ho kom. Hello mo. Hung kibol na ding va ja ti la mo lungle ji ta. Ka pu Thangzangam ka pa to ka kitho a. Khat i ta cha khat na thi lou lou ka khat do ka pu Thangzangam sei na pam lou ti na mai kha de. Ka lungkham tho e. Ni khat sun sun ana mi khat kivo a man warning a bol na pam lou ti na mai kha de. Ya chu kei dinga pa dalha kiti chu danger ma. Na pam lou ti na ti chu. Ya chu pa jo sa i pa mi a kikhai khai di jing ta chu Thangzangam mol ne lou na dia chu. I pa koma i um a le Thangzangam jong pha jing chu. I pam lou a le ka pu Thangzangam chu tho chi lou chu. Football pe i pe jing chu. Hiche tabang a chu David chun ahe chu. Hallelujah. A Pathen in Goliath kichepna nei ding. Ama khut a pedoh ding chu. Ipi ham assurance chu. Sopite leiset chunga certainty hi teitei ding. Hi teitei ding. Ka jo teitei ding. Hi teitei ding kiti hi. Pathen a pan teng le thei in. Hiche chu ipi ham tile. Assurance. Pathen in eipeh ding ahi. Hallelujah. Pathen. Hallelujah. Hitia sei. Aban chu vela chu lai, hiche lai kah chu hoi ja chu hoi ta detail ta kan sei. Tunia hi Pakai in nangma kei khut a i pedoh ding ahi ta. Ken jong nangma na sep lhung ding, na lu ka tanboh ding ahi, chuteng le Philistine mite sepai thilong hung kijam ding ho chu tuni mama chungleng vachate, aman asei mama sei, chungleng vachate le tola gamsate vahna ka nei ding ahi. Chutah le leiset pumpi hin Israel te lah a Pathen a um mong mong e ti hi heuvin tin ati chu. Pathen ahetdoh na diuva gal asat ahi chu. Amen. Pathen mi kahi, chute Pathen minthanna ding, Israel Pathen minthanna ding, Israel Pathen a kithanna ding. O Israel te chu noise tah kabol u kajou pouve. Ajeh chu Pathen in apanpi mong mong uve, Pathen aumpi uve, ti chu Philistine gam a akithanna dia abol kit chu, chule anina nahet ding chu. Leiset chunga hi ipao teng le mi hi na threaten ngai chu. Phaikho a kung fu jil lai uva chu, kung fu jil jousen, hu, hu, ati chu ken, thacho lunglam chu pen lou vang chu bol mong kati le. Kung fu master pan sei chu, pen puma kibol i melpa i pen kina khu lungneo e ati chu. Kisen pa khu na. Na. Tia hi hon i be teu te kibol lai uva chu, Vakan chu, U Lamkhoneng ta KBC president, video lamkai nu khu. Meithai ho kiloikhomna nasatah a puna nu khu. Ama khu hi chu. Ahile hoilang ham khat a chu Naga tabang an mu phat uva chu, va khulhang kisam chu nangpa lungneo le di chi lou chu. Padana padana! Op tau! Khen tau! Kap tau! O, dinga chu na. Hiche kisen hun a jong chu lungneo mai chu. Kagel a le. Goliath in Israel te alung asuhneo na mama chu Philistine te alung asuhneo kit chu. Alung asuhneo masat chu. Chungleng vachaten. Thilong ho neh ding. Nangma tah ken, nalol katan de, ati le. Goliath a dia vang chu, hiche vang thil khat um boi inte, ti khat chu agel thei. Alung asuhneo chu. Tuna kasei nom pen chu, insung hahsatna boina ijat toh jongle, nalungkham, nalungdon nahi, namai jong mi musah in, thil ho jong musah in, namelmapa in nalungthim ahet louvin, namai su avetna, hiche dungjuia chu attack nabol ahi, hia hi mai jong hi, ngai chu. Mai jong ngai ngai chu me, mai jong tahdom ngai chu me. Thil a vom nunga, numei khat kataopi ni, mi lo ho chu kan lu ha chu, nia, ta ken jong, nang sesa tu nei nem te, nia. Kati la nung le, an chu la, hallelujah. Keima hi, ka hatu ma hi. Pho nge ngu hin tin ama nu a sang chu na ja. Tol vei na ke nei ye chu. Satan nang dam kia olmo ding ka poi Nazareth Jesu min hung potdoh. Na potdoh to ka lha lou de, ti hung potdoh jing chu. Ahung potdoh phat na chu ama chu ngoi dia kijam in tin, aliu thouvin tunia. Jesu min in thouvin tin thou chu. Cha chu an ka hon sah uva, ama bu hon le me hon chun tui tah ka neh uva kan da uva. Hallelujah. Thil a vop mo. Dam kian bol chu mi an sut kit. Nang si si acting team in kian. Pala si le phat chom kan no president ka kai bol. Kian kan bol. Ka kan bol. Pathen thangvah na message. Practical chu kasei. Amen. Numei tamtah in hilai a houin a thu nasei til, na kisunlal na ngen nasei jeh a chu imacha nasei doh lou. Kisunlal nasei hi kineosah lou. Mitmo nei chu. Nena. Mimo ho hi promotion chi le eiho pa sul mimo kai. Mimo a kona chi be be ai le la sa ke nga le tu sul mimo a kichai. Mimo na thu sei sei lou. Tan jan ke, ka insung mite imacha hi pon, ka pa jong imacha bol hin, ka pa jong le ka ti hin te, ve kiu insung hi, itiam, ka pu ka pa te khang vang phan jong ka nei ve. Mi nei ka pha jo ve. Ka u te ho jong te, ka sei sum ho jong hello khat. In che jong ka, si a hi, ka che na te, ai ta, ai pui nui si. Kilou mai thei chu nang na gel va. Kilou mai thei. Nang na kisem thu so na lung na suk neo. Lunglen ta. Na kibai to pi di ba mi kisen sen na nang langa chu lung neo ta na pa va. Na tin ka na du di. Lung neo. Matric athum veina ka fail ahi. Ka maiso mong mong lungkham na loi, nupi ho le lungkham. Women Society itaopi ho le lungkham. So, ita, nang fail a keiho loi, mitlhi toh pan kai le kium ta, nang hi message so nam the. Ai pi ne lungdon pi ham. Ken hoi ta ka ji chu. Examiner ho lunggel toh kitoh lou a ka pass lou chu. Ai pi chu lungdon pi ham. Amaho lunggel toh kitoh kan sutdoh tina ka pass tho tho di chu. Ana tao phot phot tao. Ai chi ka lunglen na lai ta ka chapa neo pa na kila a. Class 8 asim koma chu, January a pat a class test ho chu khatcha pass lou. First term in jong pass lou, second jong pass lou, final a jong abon a question jouse asen ngan amu chu. Sen pem pum ang kile. Akipa da jou kile ti. Oti le, ipi ti lom lom a nei ti ma ti. He pa, kei a se se se, nang matric chu kum li na sim e, ka sim e na ti lou pa. Sakhi a pi a sen le nou jong a se le ti vang chu. Olmo lou he na. He pa nang lekha na thik lou a, akham kham a eimi lah na kithan tho he la. Aga ti. Alung chu neo tha lou. Chang chu boina khat nei khat. Kei vang kisei neo hi kabol lou. Kilesa jong kabol lou, kisei neo kabol. Sap ten discounting yourself. Ei le ei kisei neo hi. Galal na len tah chu bol hi le. Amen. Ka jo de hi. Na loi pan vaichat thu asei le, i vaichat lou de hi, chomkhat jou te ni chate khang le kara i tou de. Na tou lou jong le lunglen phot phot ta. Chomkhat bei ni hai nem dom in ta. Ka pa in, ka neo lai ka nung leu ja pi san. Kei chu ka lung neo na chu dang lou chu. I neo a pa na hi. Tua hi theng ta sei dinga, ka neo lai lim ka ve le tua hi ka hoi val ta. Ka di kol thu. Ka nun kei thusim asei le lungletna ding mong mong lou. Ka pan asei kit le kichai deh hi. Ji jong kimu pon nate, vang, hing vam deh du in lang. Thase deh du in lang. Chat jong chat but lou, chat jou lou. Nang hin i chu oi la, ji na kila da. Abang le, na ji nei masa jong hi, hing jong hing lhum i ve ta, ti ti ti. Lunglet na ding mong mong lecture ka ja lou. La. Ka lung ana neo le. Ka lung neo hoiya hung kicham ti ka pengthah na kicham. Hallelujah. Ibola ka pengthah na chu hung kicham ti le. Vannoiya ka nu le ka pa hin Pathen eimu banga eimu lou ahi. Amani namu dan dih lou in kei dih mo kai poi ti ka khe. Ya nungah kan he la, hoi mo kiti ka he lou. Ahi chu thil khat ka gel chu. Iam ta i ola jong le, ana he le ti be ko min a sei diu. I kitopi khat jui le le chu la ngai mai chu. La. I vom, color kibapi, i hoimo kibapi khat kibap bop cha ngai na chu koima jong boi lou. Ei jong kiboi lou, mi jong boi lou, koima jong ei boipi lou. Ama kei ka hoimo hoi ngan ka nel phat na chu gollhang jouse boi. Sola di na loi chu thong na kijo le le te. Na seipi po nge, thugu um e, thugu. Hallelujah. Ngapsat lal ka nei lou chu. Ipi a ngapsat lal ka nei lou ham ti le. Thil jouse a nei pa hi Pathen e ti chu ka he. Hallelujah. Nungah hoi nei pa, Pakai ahi. Ahat ho nei pa Pakai, lolhinna nei pa Pakai, galjona nei pa Pakai, everything, thil apha jouse anei pa chu, ahoi jouse nei pa chu Pakai. Hichea pat na vang chu, numei kiti chu ka noise hi a, kisei neo hi pen ngah kan ti. Bangalore station a mi khat in noise ta. Hello, gentlemen, where do you come from? I come from God. I came from God. Where to? I am going to God. Chuban a chu crack ji sai da. Na ba. Kichi sa na Manipur a kahi na ti lou. Which part of Manipur a ti kit ding kam tin phat a la di chu. Angol ta mangai ngel ding, ila di che kisei. Aman ho na mat pha lou ding. Che te le da la ding. Na la che. Chepa hi angol toh kilou chu na. Angol lou hi. Angol le tani ko kha le, ei ko ho angol che ki. Na. Chi. Ka kichep ta. Pathen in chi chi na sui. Amen. Ala dih tah chu la, mihem jouse Pathen a hung kon chu la. Hoiya kile diu ham, Pathen koma kile. Right answer kape, ama lhuhna mat pha ta. Ama gel a chepa crack na hi. Address kidong a, Pathen a kona hung ke. Chepa angol le tai da. Na va sem. Ka sum na ding um lou, ka tun na ding um lou. Ama toh ka kihou man a breakfast pe ding um lou. Na va se la ka kikham. Ama jong kei ngaichat lou, kei jong ama ka ngaichat. That's David chun ahe. Hallelujah. Amen. Pathen min loupina ding le Pathen minthanna ding. Israel te lah a in Pathen acheng e, Pathen aum e ti hi Philistine te jong heu hen. Chutin Israel meidoi hon jong Pathen in tuni chan gei Israel adalha poi ti hi heu hen. Ta Pathen min ahetna ding le Pathen loupina min amuna dinga chu facing the giant, min angapchat Lalpa chu atai chu, hallelujah. Tuna Pathen tang tuni. Jesu Pathen loupina kimuna jouse hi ahahsa hi. Giant toh nakitoh teng le, natha najo lou teng le, nanei nagou natah lou teng le, nathepna nachihna natah lou teng le, nahetna nasohpha lou teng le, lungdong hih in, asohpha nahet lou jouse hepa, nasohpha lou sohpha pa, nathei lou thei pa, nanehpha lou nepha thei pa, najo lou jo pa Pakai chu hepa nati lou. Nupi khat in, "Oi, Pu Sola, ka chapa te ka tao la khoh cheh cheh ta." Tao dai. Na tao a khoh cheh cheh le, ibola na tao hi, na chapa na lungset lou. Tao hi. Ipi ti mo mo ngai dan banga kitao ai ti kho che che. Ken kasei. Taopi hin, nachapa nangaichat chu bolpeh. Nachapa dingin nu pha hi masa. Nang nabol ding bol lou hile Pathen aboncha kei nabolsah got kati. Ju adon a hung lhun seh jong hua, akinahpi. Kithi loi. Naron thi mang kei, nachapa mang kei. Hing lhum hi. Ahivang a chu serious tah a tao kit. Khat pan ataona melchih lou, naron thi mang kei ti ho chu melchih kit. Anu chu lhon a ki e ba sa. Hallelujah. Tunin, nangapchat louna mun, najo, nakhal jou louna mun a chu. Himalaya mol hi sangten nasah u chu na, vanleng a kalen a chu sang. Vannoi leiset koimacha Himalaya vum a le, Himalaya vum a kaldoh umlou chu la, akaldoh pang mi khat seh seh chu na. Ahivang vanleng a kalen a chu Himalaya mol khu kasuh ve chu. Ibola kasuh ve nam tile, Himalaya mol sanga chu isan teng le asang um talou. Nete kasei chu. Leiset a, anasa, asang, ahahsa nati ho jouse khu, nangin hahsa nasah ho khun, nang hahsa nasah teng le, khatcha hahsa talou. Manpha hi ve tao chu, nenti na san lou vai. Eijo san di chu. Amen. Vetang, Philistine te chun Israel chu angapchat thei chu la. Israel chu angapchat lal jeh uva chu athah u joi hi chu ne. Ne thiam. Ngapchat di chu. Gai, ken bol ka. Kinah ho jong khu, masang lai kinah ho jong khu, isopi ham khat na chong len lut jeng ngai cha khu, isopi pa min an chil teng le khun, pang lou ji kim lou chu te. Hung kileng ta chu. Te ta mi khat in angapchat, mi jouse hung pang thei. Pathen thangvah. Chule, ibola chu Zion chu abol ham tile. Point khat kadalhei sei masat ding khat. Zion chu ibola ngapchat na, ibola Zion chu face bol dinga kingapchat na ati chu. Hicha Saul in asei chu, boi, nang chapang cha nahi. Saul in ajol chu, boi, nang chapang cha nahi. Gollhang chapang neocha nahi nalai e. Hiche pa khu nang dinga hithei lou e ti jeng chu. Discourage abol chu. Athilkhou lou chu. Ahile ama, a past experiences ta chu. Ken voi kachin lai in, sakei bahkai ho cheu teng le, tiger ho na, vompi ho in, ken voi hi alhoh teng le, ka chudoh ji ati chu. Cheu teng le ama hin attack eibol teng le, asam a kaman in ati chu. Akha ka kauvin kathat e. Hiche sahang masanga, eijumsah lou, jona eipe pa chun, sahang bol a, hiche Philistine te jong khu ipi bol mo da ham ati hi. Hallelujah. Veta, na past life ahoi a, achesa nahinkho ahoi a, achesa a nagal na najo jing a, nagollhang a pat a, hoitah hinkho naman a, nagollhang lai, kitup chan a hinkho naman a, niseh a galjona nanei a ahile, hiche chun tha napeh ding chu. Tulai mi tamtah hi, i testimony u, achesa hinkho ahoilou jeh ahi, ilunglen theilou. Dihna. Kitoh ta. Chepha na chu. Von an vonpi tauve. Tai tha, atha thu kasei ti ta chu. Von an vonpi ta chu. Saul in. Saul von, gal von an kivon chu. Mi ama training jao lou hela. Chapha von avonpi u chu. Selfie bol dinga chu nal nave to Olympic la. Kana bol masang dinga kilai te. Aga dia chu nal nal li chu na. Ana nal li chu na. Ana vanga chu training jao lou ahi a chu. Ahilou le hiche gal manchah chu ma sai sai lou a chu. Chat thei talou chu. Na thei a. David in gal ajona chu ipi ham tile, mi von akivon lou, leng von akivon lou, sepai von akivon lou, hichea chu sulang e. Hallelujah. Mi khut a um sanga, Pathen in ama khut a apeh. Sa sea selina songkang sena joh chu kichoi chu. Tenggol akichoi chu. Tenggol chu ipi ham tile kelngoi chinna aman. Songkang chu ahile, kelngoi melma ho selina nei chu Pathen in teni chu apeh chu. Pathen in apeh pa chu, Pathen melma khat na dinga, Israel melmate jona dinga chu Pathen in ipeh pa ngai hin, leng hon ipeh angai poi tina ahi. Tuna ne, ti chu vannoi leiset miten napeh ho hi galjona ahi. Pathen in napeh chu galjona. Hichu David in ahet chu, hallelujah. What is in his hand? Akhut a um chu ipi ham, songkang sena, akhut a um chu ipi ham, thengdoh, hiche teni chu achoi a, hiche chu, akon phat na chu, Goliath ase chu, achalpang ase kha, thi jing ahi, Pathen thangvah in. Hallelujah. Pathen thangvah in. Tunin datmo ahi ta. Pathen in tunia hi, imasang uva thil hahsa tamtah eikhoipiu chu. Nang dinga hahsa, kei dinga hahsa, Pathen a dia hahsa lou. Katahsan e tiu sin khut dong. Amen. Nacha jukham am datmo ahi ta, hahsa lou chu. Naji jukham am hahsa lou chu. Navaicha na ham, nahung houna ding nagel le, molkal navah ding chu. Giant tabang chu nakichat ding chu. Kei ipi kahinkho lungkei genthei kai, kai ding tam. Kei ipi kahinkho thei jeh a kaduh duh kaneh jou lou ding tam. Kahinkho kal a katou lou ding tam. Kahinkho bus a katou lou ding tam. Kahinkho a hi lolhinna kanei lou ding tam. Hichu chu nang dinga, giant hi chu la nangapchat lal thil khat hita chu. Ahile tuna kasei nom pen chu, Pathen in nakhut a apeh chu ipi ham. Tucha napeh jongle nanga dinga hinna ahi ta chu. Bengkong khat maimai nahin thei chu. Tuna nakho a hoidan nupi hon insung a pon khon nanei u khun ana. Goliath khut a chu Pathen napeh chu ipi ham bol thei napeh chu songkang sen ahi chu. Nang dinga khamtang khonna, saipi khonna, hiche maimai chu Pathen a taona puma, damtheina nakithum a, icha chu nachate naga le, nachate khangte le, nachate lekha nasim ho chun, henu bol te hin ken service kamu ta, henu bol te hin phalou se le kei officer kahi ta, anti nani khom chu la. Ibola nadatmo. Hallelujah. Midang in apha le ibola ihon pha da dia. Midang achan a ibola ichan da dia. Pathen lang nei ham, lang nei lou ahi. Israel dinga gal sat pa chun Kukite dinga sat ding chu la ibola. Kukite jong tahsan jal a Israel hita chu la. Hallelujah. Pathen ding lhen te ta chu. Pathen thangvah in. And then achaina keiya chu. Outcome of victory. Zion a khat lhung phat na chu thilsoh kasei ding chu outcome. Ipi soh tam tile Goliath ase lhuh phat na chu Philistine te khat cha lunglen talou ahi. Ahi chu kisonpi pau alhung phat na chu ama kisonna nei jouse chu alhung lhagoh mai tai kichao jam ta chu. Ajam phat na Saul sepai ho ahat dan chu anung adal kit. Hello? Kei jong kahat lou vang ana. Kahatna khat seng kati, lion thisa ho kakichat lou. Sampi khun he chu la na, kichat ho la na hin le, athi vang kakichat lou. Mi hile, sa hile, ahat tahtah ho khu, athi pou vang kakichat lou. Nethei kasei chu. Israel te chun Goliath athi tai, ati phat a hung hangdoh ta. Langkhat a Philistine te chun alamkai kisonpi pau alhu tai, ati lungnem. Ijemtia Meitei ho hi Biren a kisong ahi. Meitei ho hi ijemtia government amaho BJP a kison kha uva, Hindu hi India majority hita, noise ta itham uva le neta, meiyam tham kha bang ding chu neta. Meiyam tham kha kiti chu koima la sah lou. Meiyam phatah a me kha kiti chu, Hallelujah ti lou. La khat um a chu meiyam tham kha la. Ah! Solfa ki apply thei lou. Staff note jong ki apply thei lou, tonic solfa jong ki apply thei lou. Ah! Music jong ki apply thei lou. Meiyam tham kha. Ipi ham Zechariah bung 2 chang 8 na chu Israel ten ana seipeh ta chu la, "He who touches you touches the apple of his eye." Nangho hin khoi khoi chun Pathen mitchang akhoi e, ti chu. Tuna eiho Pathen mi hiuva, igalsat u hi hahsa lheh jongle Pathen gal lamkai ahin, gal lamkai ama ahin, galsat pa ama ahin, aman jol ala nei poi. Ajeh chu Pathen in eipanpi e. Tiu te, gal ijo teng le ipi ham tile Israel lang sese chu singing. Philistine gam a condolence, langkhat na choir. Langkhat na, "Hallelujah, hallelujah, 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 hallelujah." Philistine lou, boy. Kala, kala. Israel jouse lou, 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 kala. Sopi pa, kulai a, chi lo, i lo, i lo, bo, bo, bo. La khan on, hallelujah, hallelujah. Ahilou be chu ken ka semtho ka sei le nom nasa u chu la na. Eimi ho hilou lou i sei le bou nom i sa. Jo la Bible a um hi sa lou chu pu so la, Bible a um lou jo sei le ti ki. Ala ka sei nom pen ta chu su hi chu, ahi chu lang khan a David jeh a chu na la sa u chu la na. Bible a ma chu la sa. Ka mo sei sei lou. First Samuel a chu la sa u chu. Saul mi asang eita sei chu lai. Hiche chun numei hon kipa nop asa pet tauvin la sauvin khat le khat akihou un. La sauvin khat le khat akihou uvin ala sau che pen dile. Saul in asang asang athet in. David in asang 10, asang 10 in athet e, tile Saul lunghang kit e. Leiset a hi datmo dan Christian pastor lah evangelist missionary lah jong. Koiham khat nang lolhin a, koiham khat chu min an pachat tile, koiham khat alungthim se. Datmo tah chu na che. Na noise te chapa khat chu first division a hung a, nang na sonpa na chapa chu third division a hung. Nang na lung na te. Ka tahsan. Ka tahsan. Chila oi oi lang ni. Chila exam ni ho bol khila mo mo. Ajinun ka khol ta mo. Ki khol la ka mi. Khol lo ja gap ja. Ka khol yo le. Achapa ni abanan ni di su. Ne te ka si su. Kei ka chapa alolhin lou vang a. Kei ka chapa lolhin lou, sa thing tang se, se be ta. Na, class 6 na chu pura fail. Ava ken, aloi ho jouse, letter bang mu loi mo chu. First division a, second division a ho chu, ka kipapi chu. Ipi nam tile, Pathen lenggam sunga hi solal cha se se ahipoi. Pathen lenggam a mi ho pasetna chu, Pathen mite pasetna chu, kei ka kipa chu, ei chu insung khat kit chu. Hallelujah. Na intomte pachanna chu na kipapi thei a. Na insahte Pakai na kipapi thei le chu, na hinkho hin suboi di chu, jealousy chu. Thangthipna chu na hinkho suhset di chu. Nei hih be da. La. Na insahpa adam thei jong kipapi thei. Kon khat in. He, keiho he. Kham kham a ka pau jong Pathen natong hi a. Kham kham a om na, di kan na to jingkah ni la lai lei jeng. Iti bang ka dammo dan lai vang a, ka in kan sa ju kham te ho la dam se lou ai. No, koi um dis. Eiho la um ai dis. Keiho insunga kham kham a, ka pa ven Pathen a phatah a tong, ka chate la dam kha lou, ai la kan sa te ju kham pa kha, chate la dam thei dan sen lu lu nen tin, a keu nau se la na la, a kise lu, a kibul jong la, a khu jong si lu bu si jong ve. No, a chu pha nalai chu, pangal lei kai khu che ten, pangal ho khu na, che kitan nalai chu, chapang ho. Va, kati kiling ngan ngon va. Na, kibol ten ten, lam le na kitang ten ten, ai, na, pangal, bu si le jong um lou, covid ve jong um lou. Adam thei da. Ya, ka gel gel le che ten, ka han um he kati. Chule tui la len lut a mithi la jong le pangal ho tui a thi hi ja be hi be tau chu. A sei sei le thi lou in a chep kitan khu a vet ngam lou he ti. Tui la len lut te le, oi, chi vang ke ho ta kilo mo la. Tahsan na vang hilou, hygienically a vang, medically a vang hi chep ten hi pha dan chu. Aphat lou le Pathen in ana bol doh na. Chep ten hi pha dan chu. Ahi chu, damtheina lama vang chu, doctor hon aphat apha. Meitei a chate chep ten tama tam chu doctor hon na. Chep kiten mi koma chu sei lou na. Phai chu, pangal ho chep kiten ho dama dam thei. Israel te jong natna satna kiti hoi amo nei lou. Tu chung covid jong Israel gam a mi eiti thi nei ti ti ja hi ve ta. Ya he, chi thu chu topic chu chu men se nga tau ten jo le. Oi pu so le chep ten advertise a. Ka bol poi nei na. Chi chu du thu sa mai si. Ya chu gal an jo a, mi len tah khat an bol phat na, ipi ti tam ti le. David chu kelngoi ching mai mai min ahe ja, Goliath akhat toh phat Israel lenggam le Philistine lenggam hotling, suling, mi jousen akichat pi chu David tah chu. Kasei nom pen tah chu, mi thangap chat lou beh ahi, nan jo teng le, namin kithan nai kit chu. Pathen min jong kithang, Pathen jal a Pathen manchah jal a gal jou pang chu min kithang chu. Leiset chunga minthang kiti hi, bailou a chu. Abraham koma, namin kakithansah ding ati chu. Ti chu. Mi alen khat ijo teng le. Min adatmo khat ijo teng le chun. Minthan na kichan. Minthang nom jong chu na minthan ding chu. Hallelujah. Job jong chu chu la minthang. Ipi a minthang ham, Pakai gina minthang. Thilse athet bol a minthang chu. Acha chu la thita complain neo khat jong Pathen koma bol lou minthang ahi chu. Chuchu chu min ajo lou hi jo teitei ding. Mi lhasetna mun a ei lhaset lou dingin. Mi maona mun a mao lou ding. Mi vangse a kisahna mun a ei vangse kisah lou ding. Mi kahna mun a ei kah lou ding. Chu ei bol a kikah ham, Pathen ahi. Ka neipi athi a chu ka kah ta. Adam sunga chu ka kah chu, athi a chu ka kah lou. Kikah man lang kikisai le vang chun ka nu pate kipah mai thei. Angailu mong mong e ti. Ta chu kei ka kisil theng sana bon jong atha khat ka ki anek tai ka bol. Ja chu ipi nupi ho, tomun a na kihoulim va. Akisei sei chu ai ta, abana da kibu tai. Themgao ho thusei jong guilhung thou chu. Akigu kai ha pa, kiyai poi. Amen. Pathen chanu khat kum 23 sungin Pathen jal in hoitah in. Aman jong kei chingin, kei jong ka kichingin. Tahsa lam doh na. Tu tarik, March Good Friday chun. Pathen in akichonggah sai tai. Ama hin ama akilai tai. Ka lung na vahsel chu na. Leiset chunga nang am lou. Gal hung jong le Pathen jal a hung chu. Pathen in abolpeh na kang na. Gal na jo teng le celebration. Hallelujah. Amen. Na thei a. Hiche kalse chu Philistine gam a chu. Israel te kichatna chu. Alungthim vahsel. Ale gal jou pa chu ipi ham tile Saul in tha dinga adel kit. Ati tang ngaito tau a. Tha dinga hol. Tha dinga tup tup jeng ahivanga, tha dinga hol hol pa bailam sei tang katin. Athat dinga kisalal jeng, athat dinga boi jeng. David tha teitei na dinga Michal jong ape kit ahi chu. Achapa sunoh pha dinga. Ama dinga thang le pela panna dinga chu Michal ape kit chu. Saul kichep dan jong hi dirty dan chu ji am. Aba Bible chu vele chun. 18 na, Samuel, 1 Samuel 18, 12, 15 kitho chu sim le chun. 12 a chu ipi ham tile, David chun abol jouse chu, eita sei chu. David chu Saul in akicha mong mong tai, ipi ham tile, Pathen in David chu alhakang pon akilhonpi tan, ama vang Saul adalha tai ti chu. Neh thei a, 18, 15 chu isim kit na ipi asei em tile, David chu abol jouse, alolhing lhing jenge, ipi ham tile Pathen toh kilhon e ti chu. Pathen toh kilhakang poi. Amen. Ajeh chu Pathen in apanpi chu. Pathen in apanpi a chu gal asat a lolhing lhing e. Achaina keiya, David thina dinga kisalal pa chu Philistine ten atha e chu. Aman Philistine te khut na David apeh chu. Hitia asei chu. Michal apeh kona hi, ven, ken thil dang kangeh poi, mitchang jong kangeh poi ama vang. Philistine te chep hinte ni, mi 100 ati chu. Achep nan pu ding ati chu. Kibol nailou chu. Philistine te chu Israel lou chu, chep tan kho ngailou chu. Na. Na tha ding, atha chai ding, achep man la ding. Chep chu khat ni. Michal mu le ta chu. Philistine te. Chep chu ati sim di chu one, two, three. Ngaito tung u. Ipi business hi tam sum jong lou chu chep kisim. Chep asim. Na. Aman 100 na nge. David in 200 an pe chu. Mi 200 khat, 100 chep a chu ange he ya. Double a pe chu. Ale bola pi am tile. Philistine te lu jong la ding ani na, ijang ta Philistine te chun chance anei a David hi asukmang na ding a plan abol. Achaina David that dia kigo pa jo chu Philistine ten athai. Yes, Bible mi dinga thang na kam le akam pa jo o de ti chu. Ne thei ta? Saul chu Philistine khut na thi chu. Adih le David chunga chun hitabang lungthim se chu kan da le, Saul jong a lifetime a David jal a lungmong tah a khosa ding. Chutile Philistine te chu amelma ahi talou jeh a chu David toh kibol ta chu. Saul a dinga chu nom a nom ta chu. Hilou ham? Ahivang David chunga athangthip jeh a chu, David jeh a thi lou chu. Amen. David vang chu Pathen thangvah in umhen. Philistine te khut a lou lou chu. Hallelujah. Amen. Achaina ken seitang kate. Ahile, Saul in abolna ho. Chutile Philistine te amahon abolna ho chu. Israel te jouse lungthim chu hat chu. Vin abol chu Pathen thangvah. Hallelujah. Kasei nom pen tah chu tunin. Koimacha nabol theilou, koimacha nasei theilou. Koimacha lolhin louna muna nangin nabol doh tengle, na success tengle, mi jouse lungthim chu nang najo kit e. Hijeh a Israel te chu David langa nasatah a atamjo chu David langa lamkai chu. David mi chu pungpung jing chu, pungpung jing chu. Saul nungjui ding chu lhom cheh, lhom cheh chu. Athi chan gei chu vetna David party chu tama tam ta chu veta. Ipi jeh ham itile, David chu Pathen a hahna, Pathen jal a koimachan ajo lou ding chu gal asatna chu ahi. Pathen in abonchan phatthei boh hen. Tunia ikihoulim nauva point ilahdoh u hi sumil pou hite na. Hichun jo lel ding aumpoi, ajeh chu Pathen ijakai jou thei pa chu eiho lama pang ahi. Kanom e tiu singkot dong. Pathen in abonchauvin phatthei naboh tahen.